Azul merra fell-awen, kenwi, kenti i d-iqqimen yid-neɣ. Nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Tadwilt d tadwilt-nwen, tayri n dayem d tayri n Sidi Ṛebbi iɣef nezmer akka ad d-nawi awal. Acḥal yecbeḥ umeslay ɣef tayri, tayri yellan d lsas n tudert. Ma ulac tayri, ay atmaten, ulac, ad iniɣ, tudert. Axaṭer tudert tettkemmil mi ara yili tella leḥmala gar, ad iniɣ, gar yimdanen, gar yimdanen akk d Sidi Ṛebbi, Bab igenwan. Sidi Ṛebbi ibeggen-d leḥmala-ines i umdan asmi akken i d-yefka mmi-s awḥid Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad yemmet fell-i d fell-ak d fell-am, i wakken nekkni ur nettmettat ara, ad nesɛu leslak n terwiḥin-nneɣ. Ihi, inebgi-nneɣ n wass-agi d Dda Ɛebd Nnur, ad as-iniɣ ɛeslama-inek i wakken ad nkemmel ameslay ɣef lemtul n Lmasiḥ. Azul fell-ak. Azul a Karim. Dima, ad iniɣ, d lferḥ mi ara d-nemlil akkagi i wakken ad nmeslay ɣef tayri n Sidi Ṛebbi, a Dda Ɛebd Nnur. D lferḥ ameqqran ma ad nemlil akka, ad nmeslay nekkni d leḥbab ɣef tayri n dayem n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Ameslay, keččini tuɣeḍ tanumi, d iseggasen aya, keččini ad tettmeslayeḍ ɣef tayri n Sidi Ṛebbi, ladɣa di ṛṛadyu. Akka, lɛezz ad yuɣal i Sidi Ṛebbi, ifka-yaɣ-d ttawil-agi, yesɛan ceggeɛ awal-is s lemwaji n ṛṛadyu. Awal-is ad yaweḍ alamma d ixxamen. Nṭalab Sidi Ṛebbi ad yezreɛ daɣen s daxel n wulawen, ad yemɣi, ad yerr lfayda tameqqrant. Amin. Mačči kan, ad iniɣ, ad yemɣi, lameɛna ad yeǧǧuǧeg u ad yernu ad yefk, yeɛni, lfakya s waṭas. Ay atmaten, kunwi tzemrem daɣen ad d-teddum akka yid-neɣ, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem, tzemrem ad aɣ-d-tarum, nekkni ad awen-d-nceggeɛ taktabt n Linǧil s tutlayt n teqbaylit, taɛrabt, tefransist, am akken i tebɣam kunwi. Nezmer ad awen-d-nceggeɛ akka daɣen tiresfin nniḍen, ama d DVD i d-yettmeslayen ɣef umezruy n Lmasiḥ, ɣef zzman n Sidna Ɛisa, amek yedder, wamek i yexdem lmuɛǧizat-ines. Arut-aɣ-d kan, nekkni ad awen-d-naru, ad awen-d-nceggeɛ ayen ara ɣ-d-tessutrem. Ihi, ad nkemmel ameslay ɣef wayen ɛnan lemtul n Lmasiḥ. Nebda-d yakan awal tikkelt iɛeddan ɣef ayen ɛnan lemtel n weqcic iḍaɛen, lameɛna nessaweḍ-d tura ɣer tuɣalin n weqcic-agi iḍaɛen ɣer baba-s. Nwala d akken ifaq-d belli ur teffiɣ ara fell-as temɛict yewwi, ubrid yewwi, ṛṛay-is anda t-yessaweḍ, yendem, yuɣal-d ɣer baba-s. Amek i t-id-iqubel baba-s, a Dda Ɛebd Nnur? Iqubel-it-id s lferḥ d ameqqran. D wagi ay d-neqqar i leḥbab merra i ɣ-d-isellen, balak i ɣ-d-ittwalin, tuɣalin ɣur Sidi Ṛebbi, atan yettraǧu-yaɣ s lferḥ. I tuɣalin yefka-d abrid ara ɣ-yerren ɣur-s, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ṛṛuḥ Iqedsen, d netta ara ɣ-yefken ttexmam yesɛa uqcic-agi iḍaɛen, imi yenna, ixemmem, yenna, ifekker, ah, ad uɣaleɣ ɣur baba. Nwala amek yuɣal ɣur baba-s, yefreḥ yes. Tzemreḍ a Karim ad tkemmleḍ leqraya, amek i teḍra d mmi-s-nni wis sin, imi yesla s lferḥ-agi, yefreḥ baba-s. Mi yesla i yimeslayen-nni, yerfa, yugi ad yekcem ɣer wexxam. Baba-s yeffeɣ ad t-iḥellel i wakken ad yekcem. Lameɛna netta yenna-yas: "Acḥal n yiseggasen nekk qedceɣ fell-ak, ula d yiwen ubrid ur ɛuṣaɣ awal-ik. Leɛmer ur d iyi-d-tefkiḍ ula d yiwen n yiɣid ad t-zluɣ i wakken ad ferḥeɣ d yimdukal-iw. Ma d mmi-k-agi i yesruḥen ayen akk yesɛa ɣef yir tudert, tezliḍ-as agenduz-nni yeṭṭuqten." Yekker baba-s yenna-yas: "A mmi, kečč kul ass tettiliḍ yid-i. Ayen akk sɛiɣ d ayla-k. Lameɛna ilaq-aɣ ad nefreḥ, axaṭer gma-k i ḥesbeɣ yemmut, atan yuɣal-d yedder. Yella ijaḥ, tura iban-d." Akka i yekfa, yeɛni, lemtel-agi, yekfa, ad iniɣ, s tuɣalin n weqcic-nni iḍaɛen. Nwala daɣen amek gma-s yellan akked baba-s yeqqimen deg uxxam, ikcem-it lɣiḍ akkagi, iɣaḍ-it lḥal, acimi baba-s mačči i netta umi yexdem tameɣra. D acu d lmeɛna imeslayen-agi, a Dda Ɛebd Nnur? Dagi ad nwala kan awal aneggaru n baba-s-agi, yenna-yas: "Mmi-nni yellan yemmut, tura atan yuɣal-d." D tagi ay d ssebba n lferḥ ameqqran n baba-s, yeɛni yettmettilen baba-tneɣ si Sidi Ṛebbi. Meɛna mmi-s-agi ur yefhim ara lmaḥibba-agi, ur tt-yefhim ara. Yerra kulci am akken yeshel. Meɛna baba-s yenna: "Mmi-nni yellan yemmut." Nekni, lmeɛna-s nekni ibeɛden ɣef Sidi Ṛebbi, nemmut. Ma texḍa tuɣalin. Yenna-yas yuɣal-d, tura ilaq-aɣ ad nefṛeḥ. Nwala dagi mmi-s-agi wis sin, tekcem-it tismin acuɣer baba-s yefṛeḥ imi d-yuɣal mmi-s yemmuten. Yenna-yas: "A baba, amek akka nekkini dayem yid-k, ttaɣeɣ awal-ik. Ttaɣeɣ awal-ik, leɛmer k-ɛṣiɣ." Xas yella d baba-s yettaɣ awal-is, leɛmer i t-yeɛṣi. Meɛna ur yecrik ara lmaḥibba-agi yesɛa baba-s ɣer mmi-s yellan yemmut, ass-agi yuɣal-d. Acu i s-yenna mmi-s-agi aneggaru? Mmi-s-agi aneggaru fi d-nhedder. Ini-as: "Amek akka a baba? Amek akka mmi-k yewwin cci-inek, yessexṣer-it di yir tudert, txedmeḍ-as tameɣra n lferḥ?" D acu ara nefhem nekni? Nekni yellan zik nebɛed ɣef Baba Ṛebbi. Cci-ines d ayla-s, ayen akk yexleq Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-t, nessexdam-it deg wayen ur nemɛin ara. Ur t-nessexdam ara di lebɣi Ṛebbi. Meɛna, lɛezz ad yuɣal i Baba-tneɣ, Bab igenwan. Lweqt i d-nuɣal ɣur-s, s lferḥ d ameqqran i ɣ-d-ittqabal, am akka d-iqubel mmi-s. Mačči s ulummu, s lferḥ d ameqqran. Nwala mmi-s-agi nniḍen, acu i s-yenna? Yenna-yas: "Mmi-k isxeṣren akk cci-inek, tferḥeḍ yis imi d-yuɣal, tezliḍ-as azger iqewwan, aɛejmi iqewwan, nekkini leɛmer i yi-tefkiḍ ula d yiwen yiɣid." Amek i s-yenna? Mačči ad ferḥeɣ yid-k, ad ferḥeɣ d imeddukal-iw. Ṣafi, ula d netta yebɣa ad yefreḥ d imeddukal-is. Meɛna dagi baba-s yefreḥ s mmi-s i d-yuɣalen ad yefreḥ yid-s. Mmi-s-agi nniḍen, deg mi ad ikker, am akka yura, di lexla, deg mi ad ikker di lxedma, mebla ccek, ur ẓriɣ d acu ixeddem d imeddukal-is, ur yesɛi ara deg wul lferḥ ad yefreḥ netta d baba-s, Baba Ṛebbi. Leɛmer i yi-tefkiḍ ula d yiwen yiɣid ad ferḥeɣ. Mačči yid-k a baba, meɛna ad ferḥeɣ d imeddukal-iw, meḥsub ad xedmeɣ akken i yi-yehwa. Meɛna nwala ayen yellan yenfeɛ aṭas i ɣ-isferḥen. D ul yesɛa baba-tneɣ, Baba Ṛebbi, ɣef wid akk i yennan ad nuɣal ɣur-k ya Baba Ṛebbi. Yexdem tameɣra tameqqrant n lferḥ. Voilà. Mmi-s-agi mi d-iqerreb acu yesla, yura belli iceggeɛ-d yiwen uqeddac, ini-as: "Ruḥ kan, acu n zzhir-agi n lferḥ yellan deg uxxam, acu yeḍran?" Dagi mebla ccek ur yesɛi ara ttexmam ɣef gma-s-nni iruḥen, am akken t-yesɛa baba-s yellan daymi yettraǧu, yeqqar: "Mmi melmi ara d-yuɣal? Ah, mmi melmi ara d-yuɣal?" Ur yekcim ara di tmeɣra. Ur yekcim ara di tmeɣra n lferḥ-agi, yuki. D ayen nṭalab Sidi Ṛebbi, nṭalab baba-tneɣ Baba Ṛebbi, llan aṭas akkagi. Ur nebɣi ara ad kecmen di lferḥ-agi n Sidna Ɛisa. Tameɣra ɣur Baba Ṛebbi tella, lɣaci-agi nettwali ttasen-d, ttuɣalen-d ɣur Baba Ṛebbi. Am akka d-yuɣal mmi-s-agi, tella tmeɣra. Tella tmeɣra di tmezgida n lferḥ. Mačči siwa timezgida yellan di lqaɛa, meɛna ddula n Sidi Ṛebbi yellan deg yigenwan, yenna yella lferḥ. Deg uxxam, deg uxxam Baba Ṛebbi. Yesla-d i lmuzika, yesla-d i ccna d ccḍeḥ. Ini-as d acu d akka yeḍran. Meɛna yessefhem-as. Ini-as d gma-k-nni yellan yemmut, yellan iḍaɛen i d-yuɣalen. Ilaq ass-agi ad nefreḥ. Voilà. Yeɛni, yenna-yas, gma-k yellan yemmut. Tura, imi s-yenna akka, mačči, yeɛni, yemmut s tidet. C'est-à-dire, yemmut, yettwamḍel, acu d lmeɛna i yebɣa ad d-yini? Lmeɛna i yebɣa ad d-yini, lmeɛna i yebɣa ad d-yini, imi s-yenna, gma-k-nni yellan yemmut. Lmeɛna am tagi, kra n wid ibeɛden ɣef Baba Ṛebbi ur d-uɣalen ara, ttkemmilen tikli, d abrid n lmut yettawi. Lmut n ṛṛuḥ, yeɛni. Lmut n ṛṛuḥ. Tudert idumen ur sen-tettunefk ara, skud ttkemmilen. Skud ur nnin ara, ah, ad nuɣal. Am akka yenna uqcic-agi yellan iḍaɛ. Ad uɣaleɣ ɣur Baba Ṛebbi. Yeɛni mkul amemmi-s akkagi, neɣ mkul aqcic i d-yeqqersen, ad d-iniɣ, si tayri n ubabat neɣ n tyemmat, yettwaḥseb am akken yemmut? Yettwaḥseb am akken yemmut. Akka i d-iqqersen di baba Ṛebbi, ttkemmilen tikli d ubrid-nsen, am akken d-nenna kra n tedwilt iɛeddan, Sidna Ɛisa amek yebda ibeccer, yeqqar: "Ḥebset, uɣalet-d, beddlet tikli. Beddlet tikli. Meḥsub tettedduḍ akka, ḥbes din, uɣal akka." Yeqqar: "Tbeɛ-iyi-d ar ubrid n tudert." Ma bnadem ur yeḥbis ara tikli-ines, ikemmel, iteddu ɣer lmut. Xaṭer ur s-tettunefk ara tudert idumen. Ɣef akka i yenna, mmi-nni yellan yemmut, meḥsub mmi-nni yellan itebɛen abrid, abrid n lmut. Iruḥ iḍaɛ. Tura ferḥeɣ imi yuɣal-d. S wakka ad d-issawal nekkni baba Ṛebbi, iqqar: "Uɣalet-d, uɣalet-d akka ɣer tudert." Tagi ay d lmeɛna-s. D acu n nnaṣiḥa akka, n nnehwa ara d-tefkeḍ i wid i d-iqqimen yid-neɣ, i wid i ɣ-d-yettmuqulen, ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, imeslayen-agi? D ṣṣeḥ, nnaṣiḥa ara d-nefk, d nnaṣiḥa, d awal i aɣ-d-ifka Sidna Ɛisa di lemtel-agi. Ass-agi aṭas i itebɛen ṛṛay-nsen, ǧeɛlen ad sellken iman-nsen s yiman-nsen. Neɣ tebɛen iberdan nniḍen. Kul yiwen d acu-t ubrid yetbeɛ, netta yella kan yiwen yellan d ttawil i tuɣalin ɣur ṛṛeḥma n Baba Ṛebbi, tudert n dayem. Ihi ad ḥebsen tikli deg ubrid-nni i tebɛen. D wagi i neṭṭalab. Ad d-uɣalen akka, ad tebɛen win i d-yusan yeqqar: "Tbeɛ-iyi-d, kečč tbeɛ-iyi-d, kečč tbeɛ-iyi-d." D Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad sen-ifk ttexmam d ufekker i s ara inin am mmi-s-agi iḍaɛen dinin: "Ad nuɣal tura ɣur Baba Ṛebbi." D axxam n lferḥ, d axxam n ṛṛeḥma. Am akken yenna mmi-nni yellan yemmut, tura yuɣal-d, yettsemma yedder, yuɣal-d ar tudert. D wagi neṭṭalab di Sidi Ṛebbi. Leḥbab i ɣ-d-isellen ad fehmen nnṣiḥa-agi d usiwel n Baba Ṛebbi. Asiwel n Baba-tneɣ igenwan, yeɛni d tuɣalin ɣer ɣur-s, tuɣalin ɣer ɣur-s di mkul lweqt. Est-ce que nezmer ad d-nini, a Dda Ɛebdennur, belli dayen, trop tard, ulac lweqt, ur stafeɣ ara, neɣ ttuɣ, neɣ akka, ur d-nettuɣal ara, ad neqqim kan akken, neɣ ad d-nini nekkni nella di ddiyana yakan, nella nesɛa abrid, ǧǧan-aɣ-d abrid, neqqim akken i ɣ-t-id-ǧǧan imezwura. Est-ce que nezmer ad d-nini akk, ad d-iniɣ ssebbat-agi i wakken ur d-nettuɣal ara ɣer ubrid n tidet n Sidi Ṛebbi? D ṣṣeḥ, llant ssebbat-agi merra, tigi ma yesɛa-tent akk bnadem gar wallen-is, di leɛqel-is, ur yezmir ara ad yuɣal siwa ma yeqbel awal n Sidna Ɛisa, yekcem ɣer wul-is, ad as-yefk ttexmam ajdid, ad as-yefk kulci d ajdid. Ad yuɣal ad ifekker. Ur ilaq ara bnadem ad yini, nekkini ddnub-iw d ameqqran, xedmeɣ aṭas, balak yezmer ad yini, ahat nekk nɣiɣ ṛṛuḥ neɣ kada. Dagi awal d-yefka lemtel-agi, am akken i s-yenna mmi-s-agi ameqqran i baba-s, yenna-as: "Amek mmi-k-agi iruḥen di lefsad, ijeggeḥ rrezq-ik d wayla-k, yexdem yerra, tura tferḥeḍ yes?" Sidi Ṛebbi yefreḥ. Yefreḥ s kul amednub akken yebɣu meqqer ddnub-is. Awal-is yenna, awal Ṛebbi yenna: "Ma ddnub-nwen d azeggaɣ am idammen, nekk ad t-rreɣ d amellal am udfel." Voilà. Aset-d kan, uɣalet-d kan. Ma yella yetbeɛ bnadem abrid, abrid d abrid n ṣṣeḥ, d abrid n Lmasiḥ, acuɣer yenna: "Nekk d abrid, d tidet, d tudert"? Win itebɛen Lmasiḥ, yenna: "Nekk d tidet", ad yettmagar tidet ɣer zdat. D ayen as-ixdem lkuraǧ ad yini d wa i d abrid n ṣṣeḥ. Ad t-itbeɛ. Awufan bnadem ur yettaf ara tisebbiwin nniḍen, axaṭer ma ulac, d abrid n lmut i yetbeɛ. Nwala daɣen d akken baba-s n uqcic-agi, mi yexdem tameɣra, ur yesmeḥs ara i mmi-s, ad d-iniɣ, i s-ixedmen akkagi, yenna-yas: "Amek, acḥal, ur yi-texdimeḍ ara nekkini tameɣra?" Acu s-yenna i t-iǧaweb baba-s? Iǧaweb-it s yiwen lǧawab lɛali, yenna-yas: "A mmi, kečč telliḍ ɣur-i, ayen sɛiɣ d ayla-k." Sseqneɛ, yeɛni. Sseqneɛ, amek ur tefhimeḍ ara belli ayen i sɛiɣ d ayla-k? Iɣaḍ-ik imi xedmeɣ tameɣra i gma-k yellan yemmut, tura yuɣal d ar tudert. Kečč tesɛiḍ ayen tesɛiḍ, d ayla-k merra. Meɛna, lmeɛna n wakka, yessaki-t-id, aki-d d yiman-ik. Aki-d d yiman-ik, as-d ula d kečč crik d lferḥ i xedmeɣ ass-a i gma-k yellan yemmut. S wawal yettwassnen akkagi, profiter. Ass-a, kcem-d. Kcem-d di lferḥ-iw. Ass-agi aṭas ur d-nekcim ara ɣer tmezgida, ɣer wanda yella lferḥ n Sidi Ṛebbi. Wagi i d asiwel merra i nutni. Ad d-asen, ad d-kecmen ɣer tmezgida, anida tella tmeɣra n lferḥ n Baba Ṛebbi, imednuben i d-yusan, llan zik mmuten, uɣalen ar tudert. D wagi i d ṭṭalab. Dda Ɛebdennur, Sidi Ṛebbi ibeggen-aɣ-d leḥmala-ines, ibeggen-aɣ-d leḥmala ubabat, belli, yeɛni iḥemmel-aɣ aṭas. Nsell akka, yeɛni, ulac wara k-d-yinin belli imawlan ur ḥemmlen ara dderya-nsen. Akka, ur tettwaqbel ara, ad d-iniɣ. Tettwaqbel ara tagi. Ih, c'est-à-dire ama d ababat, ama d tayemmat, ḥemmlen dderya-nsen. Amek nekkni yellan d imdanen, nḥemmel dderya-nneɣ? Amek baba-tneɣ igenwan ur aɣ-iḥemmel ara, neɣ ur ɣ-d-ittak ara ayen ilhan? Nekkni yellan d lɛibad, d imdanen, nḥemmel dderya-nneɣ, llant teswiɛin ur nezmir d acu ad sen-nexdem. Ma nḥemmel-iten nzad, mi ten-nwala ḍaɛen, ur nezmir ad ten-nsellek, ad nettru fell-asen d imeṭṭi. Meɛna baba-tneɣ yellan d igenwan, d bab n tezmert izemren. Teẓriḍ awal-is acu yenna? Yenna, tameṭṭut, yenna acu ad tinim i tmeṭṭut yessuṭṭuḍen mmi-s, ɛni tezmer ad tettu? Yenna xas ma nettat tezmer ad tettu, nekk, baba-twen yellan deg yigenwan, ur ken-tettuɣ ara. Voilà. Yenna nekk ur ken-tettuɣ ara. Tura, Sidi Ṛebbi ibeggen-aɣ-d leḥmala-ines, nekkni yellan d arraw-is, nuǧew-d sɣur-s leḥmala-agi-nni. Ilaq ad tt-nefk i wiyaḍ. Ilaq, yeɛni kra n win yellan d amasiḥi, ilaq ad tfeǧǧeǧ, ad tfeggeḍ leḥmala n Sidi Ṛebbi deg-s. Akka, akka i yella lḥal, lewṣaya daɣen n Sidna Ɛisa. Nekkni akk, d wid akk i d-yusan ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ibeddel tudert-nsen ɣer lxir. S wakka i yezmer yenna, kunwi d tafat n ddunit. Ansi i ɣ-d-tekka? Sɣur-s. Yenna akka la tettfeǧǧiǧ tafat-nwen, ad twalin medden, ad ḥemden Baba Ṛebbi, ad d-asen ɣur-s. Voilà. Akka. Ilaq ad d-tban leḥmala, tayri n dayem, i d-neswa di lɛinṣer n Sidi Ṛebbi, ad tt-id-walin medden daɣen deg-neɣ. S wakka ara telḥu ɣef ddunit merra. Akka, ay atmaten, a tisetmatin, nekkni, ad d-iniɣ, Sidi Ṛebbi ibeggen-aɣ-d leḥmala-ines, nessaram ula d kunwi ad tissinem leḥmala-agi, tayri n dayem, tayri n Sidi Ṛebbi ur nettfak ara, tin yettdumun. Nekkni daɣen newjed i wakken ad awen-d-nefk si leḥmala-agi, xaṭer nekkni nḥemmel-iken, nḥemmel yal amdan, yal argaz, yal tameṭṭut, yal, akken ibɣu yili lǧens, akken ibɣu daɣen yili, tili ddyana-ines neɣ kra. Nekkni nettmenni-yawen ala lxir, axaṭer ulawen-nneɣ ččuren d leḥmala, mačči s tezmert-nneɣ ay atmaten, s tezmert n Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. D netta i ɣ-yeččuren d leḥmala. Tagi d tikci i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi ɛlayen. Ula d kunwi tzemrem ay atmaten ad tesɛum leḥmala-agi. Sidna Ɛisa asmi akken i t-semmren ɣef umidag, yenna-yasen: "A Baba, semmeḥ-asen axaṭer ur ẓrin ara acu xeddmen." Ula d nekkni ay atmaten, Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d tazmert i wakken ad nḥemmel ulama d iɛdawen-nneɣ. Ay atmaten, ahat ad d-tinim tagi ur s-nezmir ara, tagi meqqret, tagi ur tettɛedday ara. Jerrbet ad twalim, ad twalim s tidet. Ihi, ad awen-d-nini, qqimet-d kan akka di yal tikkelt i deg ara d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Tayri n dayem d tadwilt i d-yettawin amaynut ɣef wayen yeɛnan awal n Lmasiḥ. Arut-aɣ-d, nekkni newjed i wakken ad wen-d-nceggeɛ Linǧil s teqbaylit, s taɛrabt, s tefransist, neɣ DVD i d-iḥekkun ɣef temsalt n Lmasiḥ, ɣef umezruy-ines, amek yedder, nekkni newjed ad wen-d-nceggeɛ. Ihi, steqsit-aɣ-d daɣen ma tesɛam isteqsiyen, akka ihi ad nwali ccna-agi i d-iteddun, ad s-d-nsel. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Alleluia, Sidna Ɛisa d agellid. Alleluia, d netta i yefsin lqid. Alleluia, Sidna Ɛisa d agellid. Alleluia, d netta i yefsin lqid. Iɣleb ddunit, aɛdaw ur s-izmir ara. Meqqret tezmert-is, tagelda-s tfenna ara. Iɣleb ddunit, aɛdaw ur s-izmir ara. Meqqret tezmert-is, tagelda-s tfenna ara. Alleluia, Sidna Ɛisa d agellid. D netta i yefsin lqid. Alleluia, Sidna Sidna Ɛisa d agellid. Alléluia, d netta i yefsin lqid. Zdat-s ad nseǧǧed, yal tagecrirt ad teknu, imi ɣad iced, d Ṛebbi yid-s ad neddu. Zdat-s ad nseǧǧed, yal tagecrirt ad teknu, imi ɣad iced, d Ṛebbi yid-s ad neddu. Alléluia, Sidna Ɛisa d agellid. Alléluia, d netta i yefsin lqid. Alléluia, Sidna Ɛisa d agellid. Alléluia, d netta i yefsin lqid. Lebɣi-s ad yeḍru di lqaɛa neɣ deg yigenni, yid-s ad neddu, yid-s i tecbeḥ tikli. Lebɣi-s ad yeḍru di lqaɛa neɣ deg yigenni, yid-s ad neddu, yid-s i tecbeḥ tikli. Alléluia, Sidna Ɛisa d agellid. D netta i yefsin lqid. D netta i yefsin lqid. Sidna Ɛisa d agellid. Sidna Ɛisa d agellid. D netta i yefsin lqid. D agellid. D netta i yefsin lqid. Alléluia. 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 Sidna Ɛisa d agellid. Alléluia. D netta i yefsin lqid. Alléluia. Sidna Ɛisa d agellid. Alléluia. D netta i yefsin lqid. Alléluia. Sidna Ɛisa d agellid. Alléluia. D netta i yefsin.